Jani sih gelang balu ya. Sampun lami pisan nih dana kelingsir waduh dua. Mau daging sekali pawo cado darwe. Kelusan botol paman. Ini kayun palungu cokor dewa. Nang careke. Jani kengkenang beli menjagingu kena apa dulu. Kayun palungu cokor dewa jadi ngeroh penyakap. Benar. Mangden wenda nak nanding yang carik druwi ini. Benar. Aduh mirip penyakap ini ya. Mina pangditiang wentan ratu doagong. Wala ane alih gelasnya penyakap ane berag-berag yang sing. Ini. Ane bayu ni sidang gede jo banyak lu. Aman, aduh mirip paman. Wenten dangan antuk ditiang. Sampun wenten ring sampeng palungu cokor dewa. Ijo to. Samping. Waku. Niki wawu carik doang tebi. Rasa di pedang tebi ki. Dinam tebi kedangan antuk ditiang selebuh api dengan telu. Dangan antuk ditiang yang melakana. Segar ya yang nyakap kan di pedang tebih kan. Tunggiang dan segar. Bayu serang gede niki. Nang matolehan malu. Telak takang matan wake dini. Dan nenci malah cagar lakar nyakap cari ke dini nak. Kadan suka sang wake kecakap percaya. Nyen cai. Nyen lah. Di tiang pengabeh derwe. Jadi dam mata si madure. Mawenan gelas suka masomah mayu lian kengken. Sing ulian mulan unas pas wecane itu yati. Adone gelas balu buka kene ulian nyen. Resep mirip ji. Man. Ini di tiang waktu. Nih subuh galah duung kesan. Pangtaen je galuh done nek kasut wijaksana aja nih. Pangtaen patuh cara gelah. Balu sengalah semua. Man. Kengken besan aja gelah lukas semalu. Ning. Nih aduh dewa merapi kamu ke Karang Tangul. Ada pengabeh haji ini do aja. Bang si
nih dewa nih. Nih bekal. Gelah man bekal mau tamu ya jonglah. Paman pindah kesangian gelah pindah ke taji. Bang presiden utajak mangan. Taji ini nih ada di pau padang gelah. Kalau bang silit, bang sengjo kan dia ada dakawang. Wah. Sisip di tiang ringlingi palunguh joko dewa. Wow, di tiang mengot ring bisa mani dengan akelingsir. Di tiang ngiring palunguh cokor dewa meriki ke jagat tanggul karang tanggul. Mang ini presiden palunguh cokor dewa ningkang ngiring jagat karang tanggul. Nasi tiang ringlingi palunguh cokor dewa iring mangkin sentokang kawis sesat palunguh cokor dewa iring dharma wecine kalaran. Niko makin jangan. Mau pulih-pulih, kengkennya sakit nak. Man, ini dia. kalau pang si doyatno paman, pang sengjekan dia ada nak kawan. Bukan ngalih beni di tengahing telaga. Ini. Iya ni pang nu tetap ning. Beni pang si deprak bakar, tunyongnya pang sing kan dia layu. Resep pang ros lah. Nak Cai Prabu Korepan. Mare wakinget. Jani patut cai nampi pikolik. Ngalasan sakit hati sesudah makini. Jangan kengkin lakar penaden di waktu dia. Aduh. Aku dikasih aja. Hitam panas ya skumedi di karang tanggul yen benah ne uyak aye kekenangin ne beplekas panas mulas menoding jak bawang udang bawang ngon nguapan bantis sin lapakan sing nyakulah tinggal cicing ngaung-ngaung di pempatan nih katak dongkang pecerwet di datar puri ini ciri apa yang isi nih Ido dwagong plek pido mo kolom. Ido sareng rabi, sing jak mau plekas saling gelut ya cukrau. Yang rebok di dadas pulas di tiang rado dwagong. Ido yang pirangan suara nasu ne pekau. Munyin dong kang ring beten unag dong baler. Nyamung dan siap-siap ngerasin maneh ya nalih pantas sih dingin nah niko sampun ingat pan kuda di tiang ngitong mata di tiang sap-sap wenten kandi ngeramang sawo pangi hintinya jajage percis tadi angan dua gumbiang nyontong linang selalu tegak dan karuan rupane meranjeng dari gedung balik di cal minap itu dogong biang nih Riki bisa ngeliat nih nah udiang nih dini di dewa masih ketu desik sirap-sirap di dewa nak kengken di dewa ini ampurayang itu sampunang salit arse dados banget mesiosan yus jangan kulido ini sayang dia ini kejumaring kurepan dados pulas dia tugasnya dibiging sir rasa nanggla nak udiang yang ngajak angin-angin itu yang banyu nah tosan subang ngawenang jag-jajah dewa yang batu agang nika di tiang banyu nak pelingih kemudian itu cai ngencap ben
mani tunasang bener canang madu. Katak dongkang pencerwet ya kan. Sisip. Weh, Akan cara nak metua kan citangkel kan peratu. Aduh biasa jika tu. Tiang ulas wedang keberantan. Kopi makajang sebuah matagan. Dari anak wedang susut. Oke. Namu si betawang gelap pasti layah basanjinya. Ye, ayah saja. Oh, nayan gitu kan kena. Benyang deh di tiang ini kita dan mereka kedau. Benar. Yang mentah ledang lungsur berhasil kita. Iya, ratu jaga kampil ke. Dan tengah kilo bener. Tengah kilo, nah. Tuh. Mau namu kau koragan malu. Uyah benten tuh. Aduh. Bawang. Aduh masih. Tabio benten. Ye liu ada tabio di tu. Seru tuh. Seru ada makajang ada di tu. Nang lihat. Abi banggi gitu parakan di dewoni. Ampuraya. Kegadoh nih pun wanda sapu nih ke ruwenan. Yang sengke parakan dewo ketunyan benar semacam cabang koloni. Ayo malu di dewoni. Benten nabi. Sing luang sedang sani buat do. Di ratu dewa ngejoh-ngejohin ibu. Main malu di dewoni. Ibu nak lod saja dot metutor-tutoran kini dewa makelo saja ni dewa sing singa ibu do. Sapu nabi. Nih. Ayo malu dewa. Nih. Marai dewa tangkil ini kepuri kenipu. Cek len saja di bayun ibu ning. Asana ngopin ibu gelando. Ten kemana tuh di tiang? Ini orang ada ngeyun pisang. Mang di mejanten patut pelut mang di galang padang di tiang kemana? Kene to ning. Dewa sing benawang ning. Ibu maklosan ibu suba anu balu ning. Aris? Begitu penyakit ibunya bian yang kena luang bian menyebos megelebok jak sakit jatene ibu nak gelam kalau gelam ibu jauh di tengah ning. Aris? Kan sampun rarang tamu. Ye apoy ibu makejang paro panyak pengabeh ibu makejang padong ada ubat kalau singnya seger ning. Aris? Jani asanango di subani dewa do dini jak lena sane panji bungi de ubat joning. Ai jolas yo kang ibu seger ning. Perade iki ke bawah benten tamu. Arsang ibu. Meneh. Punap yang di tiang bu. Kadon sedang angin kan. Awan kan sudah katuring ibu. Ampuna mengadukan ya. Dewa do naik itu kan ibu ning. Panji bungi de ning. Sing liu saya bungi de. Ai bungi de akat ceritan no gini. Ibu. Di tiang sire. Boyo patut putan ibu saking kuripan. Ingyanipun iki nate sama di tiang. Putan ibu nal saking de. Nayan puniki Maria. Boyo gamio gamano wasanipun bu. Amana si kangen kan patut sapunike. Beh. Dua ki dewa nuturin ibu. Walaupun i dewa metolehan tekan ragani dewa ni tekan ragani ibu ni. I dewa muani ibu loh. Sapang i dewa topiana ibu ning. Loh muani ni nego mantine alih. Ampurayang kadi persanggo di nasekin segara maturing ibu. Iya nera sudarman sang margelingser kadi ibu. Boyo becikan ideyana adin di tiang iki hang rabi bisa kangrak puput kadi sapunika kemudian boyo malih kayu nih. Ning, do ketuang ning. Yan piana ibu ni tu len ibu masih len. Ibu ngelaken yo masih ngelaken patuh tekan nang dewa ning. Yan ni dewa jejah mapan ni dewa subang lah rabi mendiah berupa dia aku dorakan itu. Lalimo ida madui. Sapuniko, mangken sapuniko ampurayang yang tersida. Naik ning diolas. Baik dewa dos begitu. Naik ning. Loh, baca ubar cil. Kalau ingat tak? Kalma bading mataan sini. Ingat tak pesan? Yang benar bencing
ngabo si doci engal melipatan kemu kedo kewalayan sing nyin ke kaden wake. Sejak cara batu ulung di danau mak tidak cepat sampai kena macam aja. Ya Bu. Niki ya mau. Di tiang kia pisan ngireng sirap. Ada spain rapinya tengah Bukan si makan. Enten api puniki. Nakelingser tadi. Tapi cara kasmanan sing waluyan nerang da genit. Bagung yang Riki. yang riki. Nih Rano yang ngaran balu. Genit nak balu nih genit. tuh Bo. Ini teh padohnya kata Leo. Oh. Sapuna. Sekat ajung dewong alim. Sing kena badi bongora. Gendani tekani dewa Bu. Rasa jagelen ketek kenah mimi nih. Klepit Awak tua sing ngeresep kita. Nggih. Kenta nangge cokori dewa. Mimi ada buang itu anak ilu. Sing jebuan. Genit. Genit ini. Tuh boket. Yang niki magian boyo gamio gamano Betul, betul. Kenta matur. Kene. Dojo kene itu. Rangge dah. Riu sing ibung ide obat ning, ide olas, kecerit. Men bicara kau Leo. Melayu cokori dewa. Hilang ke dong, jangan mangkal ke dong. Tadi kudung ngalapi. Wih, Mata kudu pati. Dan matur ibu wawu panggil penyeruan dia meklong ayah dan baang jangan khawatir kan ketong. Lengah. Kalau mau apa? Jen. Nggih. Wati bang kecerasnya. Blok lah. Beli, yen sapuniki mejanten bayu pacang ni benin. Yen sapunika ini ke seng sayo bisa mana di dia. Ngire mung ini Yang sama. Melayu saking Riki. Kesah. Yang Melayu dah. yang sing yang mirip membanting masalah ini. Ngireng beli. Ngireng aja, ngireng kemargi. Aku nang ini beli Bagaimana antum sih cendok beli berdangi beli. Ngadak cokori dewa tadi. Rapi niki. Ada lemes sapun iki. Eleng-eleng ang ragan beli ne beli. Kenapi Kiring memargi alon-alon. Titiang ambih hangat. Abe beli gelapa. menawi arep dikira ben cokori ngiring. Memarga ngiring. Aku napi beli puniki beli. Ngiring. Beli. Punapi ngiring memarga. Jayari niki. Paman kengkene beli gelapa. Kemana? Ada tiang. Pinjau wonten api puniki. Semelena tuh sih. Lena. Napi nih. Tuh. Cari rumah tabuan dan pena kain sambil hujan. Napi. Silo. Tan sampai hujanan. Rapin cekol dewa kantun listu ayu kadi Ya, cita. Saja gelah Nih udah mau kencing manis ini bang. Kanton utuh cekek ngeloleh. Tengah mata sekarang. Sembilan nanti. Dan. Saja gelah melenan paman. Saja gelah. Tuh, ini mau kelas kas. Iya. Yakti. Apa tiang? Yakti. Apa? Yari cekek tuh. Kenal sih. Taruh kain sampai Yang hujanan. Ayo wakil. Mau cekek. Kini nek kenah ini dayangin mare kerasa ben. Pantes sing dadi wang niang sing dadi bukan bangja perjani aja mulai kede. Yang saja teh don pakai kena ibu ini nekat tidak dong sing pangalami mereka nama-nama. Ini di kalang tangan malah punah perkasa. Yang pindah amat ya, tebal sampai menanang ibu nih, nangkep nggak berkong apa yang dok. Cekek loh ibu ngayang-ngayang. Tekan itu. Kini nyengang berangti. Aduh.
kemana tuh dia? Ya gani. Terus kenapa cang orang apa? Kenapa ini? Eleng-eleng ngangan. Sar kudiang gani. Rano geni. Ini kumian ya. Aku dianggelani jani banget. Gagat rano ini gagat. Bengkeng undukin adik kamu. Beli eleng-eleng ngangan beli deh. Aku putra. Ipun bisa lihat mantap itu. Beli. Ijol aku mengkap deh. Aduh. Nah, kenang jan ini. Aduh. Ngoyong ibu sing bani nih. Aduh, pedalam somah dewo nih pedalam. Ibu lek banyak ini makajang penjeleng ini. Kone ngasang ubat. Bung, Mangken cek trengkom yang brio kata mungkin. ibu sing ida ubat. Ubat di dewa subuat ngelah. Yang pangan penjadi yang urep. Tuh ning diolah ibu saya mampu ning aduh. Tuh ning. Menang nak. Ibu menang ning. Tuh diolah. Menang nak. Kejang. Kadang tukang gede penjahit cokor kaki yang dia musekan itu. Oke. Aduh, ada ning ada. Pun sekan kayo nih. Maya sing sekan mulanya ya kene dewa. Ngisen ni dewa ibunya. Oh Yang sampun sekan perahan merabi mecening. ajo. Menengken kandas nih bu. Gentos mungkin. Menengken. Beli. Ibu mau beli kan cening. Dong keramana merabi cening. Nah, ya bangus. Aja bangun sing jajan adong sekarang. Oh gitu. Nah, oh masih. Ayo naik. Jani. Mau diambil. Jani ini aduh lak aten ibu. Lak aten. Jani lanjut ke taman. Eleng-eleng ngangan beli deh beli. Menang sayang. Di diang puniki raben.